W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď z wami. Lubi bratce, lubi sestry w kniezu, lubi wasadni, lubi przyjaduwariom. Sobu świadczace doma. Znowa zetkamy się w adwentnym czasu, żebyśmy się usmierili na niego, na naszego knieza. Je druga adwentna niedziela, jej je przyjadowane zczyjowace rączko z knihy Jezaja. Ludo Boży, lej, kniez przyjdzie umożyć szon świat. Rozraduje waszą utrobu z tym, so da słyszeć swój mocny głos. Słuchamy na niego, a z dobą pak jeho też prosimy. O to, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, za co mnie zwyšił, mysła, ryczo, jednego, a dobre zabił. Moja wina, moja wina. Boga proszę, zbożną stajną gnieżną Mariu, všech angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu. Smil so nad nami wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuszczy się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy się. Wszechmocny a smilnościwy Bożo, kładamy Twojemu Syny naprzeczo. Prosimy, niech nam to świetne zajmy nie zadziewają, ale niech nas niebieska mudrość kubła, a dowiedzie do wiecznego żywienia z Nim, kiż w jedności Ducha Świętego z Tobą żywy, a kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Jezaja. Pójdźcie, pokojcie mój lud, praj wasz Bóg. Przyryczujcie Jeruzalemie, a przyjmujcie jemu. Skończone je jeho roboczanstwo. Odpokuczena je jeho wina. Dwojaka je on dostał z mojej ruki za wsze swoje rychy. Wóz woła. Przygotujcie na puszczenie kniezy pucz. Runajcie stepie ścieżku naszemu Bohu. Każdy dom ma so upielnić, każda hora a horka odnosić. Što się krzywe, ma być rune. Rozkwikane ma być ładkie. A wozjawni so kniezowa krasność, a każdy człowiek ju bulada. Przetoż erd kniezowy je ryczał. Zalez na wysoką horu, ty, kotraż masz wiesowe poselstwo Cioni. Z mocu swój wóz pozbin, ty, kotraż masz wiesowe poselstwo Jeruzalemie. Pozbin jun, a nie boj so, przyjmowaj miestam Judy. Lejcie wasz Bóg, lejcie, jawe kniez przyjdzie z mocu, jeho baża pocisne jemu šitko. Lejcie, jeho dobyčarska mzda z nim přikadža, a jeho dobyčarske znamenia du před nim. Kaž pastor pase on svoje stadło, bere se jenjata na ruku, nose je na svoje rudži, a dojki wodzi on gedźbliwe. Słyszeliśmy słowo Boże.
Drugie czytanie z drugiego lista świętego apostoła Petra. Jednu wiec, lubi bracia a sotry, pak wam no chcу zatajić. Jeden dzień je pola knieza kajż 1000 lat, a 1000 lat kajż jeden dzień. Kniez so nekomdzi ze swoim slubieniom, kajż neko cimienia, zo so wun dlije. Nie, wun na was długo czeka. Tuż no chce, zoby nichtu zahynił, ale chce, zobychu so wszyscy nauroczyli a nakazali. Dzień kniezowy pak przyjdzie kajż paduch, a potom spadaja praskajo niebesa. Zakłady so zapala a rozwiązaja, a ziemia ze všim, štož je, na niej bude sudzena. Gdy so po takim wszystko takle rozpuści, jak jara świecie maja ci chodzić, a pobożnie żywi być, kiż czekaja, a zatem żedża, zo so zjewi kniezowy dzień, na kotrymż niebesa we wuheniu rozejdu, a elementy so rozeszkrija. Oczekujemy však nowe niebesa a nową ziemię, gdzieś sprawność bydli, kajż je wun slubił. To dla pracujcie so, lubowani, to oczekują, zo was znajdziecie bez poroka a zmyka, a mirje a w pokoju. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Przygotujcie kniezy pucz, ronajcie jemu ścieżki, a każdy człowiek najdzie Bożu spomożność. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynienia po Marku. Spočatk radostnego poselstwa o Jezusu Chrystusu, Synu Bożim, kajż je pisane pola profeta Jezaje. Lej, posyłam przed Tobu swojego posła, żeby ci przygotował pucz. Wóz woła w puszczynie, przygotujcie kniezej pucz, wurunajcie jeho ścieżki. Tak ustupi Jan w puszczynie, kcijesze, a predowaše k čencu nakazania k wodawaniu rychu. Wša judejska krajina a wszyscy jeruzalemscy přikadžachu k niemu won a buchu od neho kčeni w rece Jordan, wuznawajo swoje rychy. Jan bieše oblečeny z drastu kamelskich kosmów, a biedra mieješe opasane z kożanym pasom. Żywieše so od skoczków a dziwieho miedu. Predowaše tole. Za mnu przyjdzie mocniejszy, hacz sym ja. Nie sym hodny przed nim so skilić, a paski jeho trio rozwiązać. Sym was kcił z wodu. Wun pak budże was kcić z Duchom Świętym. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestry w kniezu, lubi osadni, lubi svědčace doma. Tole parujemy. Kisowo kurki, wulke neple, czopwo szaule, czapki, tofle, za żonę a muži. Wiki tu czasnie nie dożywimy.
To cię troszkę zaweseli, to cię hima, to ci nie čipného, gdyż takle smiesz wiki dożywić, wołacych, kiż poskiczea swoje twory. Dopominam so rady na ten czas, w którym bych na studiu w Münsteru Westfalskiej, tam przy wielkiej biskupskiej cyrkwi, są takie wielkie wiki, na których so takle pilnie woła. A ci, kiż wołaja a wabia za swoje twory, maja woprawdźe też uspěch. Ludzie rady przy nich zastawaja, pytają rozmowu, a wieso kupuja. To so zadani za przedawarju. Święty Jan Kczenik, o którym dżens słyszymy na drugiej adwentnej niedzieli, je też taki wołacy. A woprawdźe też pola niego to funguje. Ludzie słuchają. Wun však ničo nie předava. Wun dzieje samo tak daleko, zo praji ludziom wierność, runjewon domje zwocza. A tola na niego słuchaja, a se po jeho słuchach maja. Nikoci reknu, znano so ludzie so byle dziwali przez jeho dziwnu drastu, hacz przez jeho ważne ryczenia. Że je to ich narečało. Można. Jasne je, Jan Kczenik je żniał uspěch. Ludzie są zwolniwi jeho słowo přiwzali, a mnozy są swoje żywienie radykalnie zmienili. Jan Kczenik by z tym mógł spokojem być, ale to nie. On prawi ludzie, wo mnie docowa ninże. On na mnie słuchacze, a se po moich słowach macie, to je dere tak, ale za mną przyjdzie tun hakle, na kotroż macie woprawdźe słuchać. To je tun, o kotroż dże. On pokaza na Jezusa. Hiszcze on tu nie. Dobicie czakać. Bozo on przyjdzie. Czakać, to by za ludzi prede runie tak problem, kajż za nas dżensnišich. My chcemy też najradšo wszystko nydom. Wtedy by so stać, przecież oczekują. Chcą swobodu dżęca. Na blaku chcą być ustrowione. Jan Kczenik ryczy o Jezusu. Przypowiada Jeho. Złożuje so na starozakonskie słowa, w których so przygotuje ten przykład zbożnika. My Jezusa znajemy, o nim wiemy, a mamy so też spraszać, je Jezus to slubił, zo so nidom šo zmieni? Je tomu tak, zo treba mene švudce doštvować, a on mnie uspěší na blaku? Nie. Ale wierno je, on je nikotroho škuli na blaku ustrowił. Wierno pak je też dawno nic všetkich. To wiezo nie reka, że je to jedno hodnoczenie z jeho strony, to nic. Nie reka, ci, kiż nie buchu na blaku ustrowieni są szpatniejsi, hacz ci, nad którymiż on dził, skutkuje. Jezusowe dziwy mamy hinak rozumieć. One maja na niego samego pokazać. Na jeho woznam, na jeho posłanie, a na Bożu moc. W naszych dniach dożywiamy też mnohých wołacych. Syły steja drude przy drogach, na wielkich tohoszczach. Takich, kiż wódce wołaja też, a niektóre szkuli talkshow. Ustupiła husto tak, kaj zo wszystko jara dokładnie wiedzia. Że rozumia. Też w cyrkwi je takich. I Jezus też taki był. Jezus je, to wiemy, cichy namówia, skere, hacz wódce wołacy. A on stoi krucze w starozakonskiej tradycji. On wabi,
A wun so praša. Wun rekne, chcete zwolniwe, so nam nie usmerić? A potom mu pravi, to má za konsekvence. Wun samo płoni mi puč k niemu. Na Hermanku wołaja przedawario tak długo wódce, kaž długo so to za nich zadani. Kupcam naprzeczo so zdwoliwi, długoż so kupuje. Zakwiluje szojne. Gdyż su produkty przedali, jedu pryč na drugie miestno. Zwiska jeże nie je. Pola Jezusa je to inak, a to Jan připowieduje. Jezus je šun čas z nami, dzień wote dnia, a jeho słowa prajene docpeja w utrobu, zakoreneja so w utrobie człowieka, tak, że nie może się hižo zabyć. A tohodla wiemy z czasa jednak czynnika najpozdźišo, za nas so zadani. Słuchać na Jezusa, a jemu posłuchać. Amen. Każdoletnie 6. decembra wopominamy biskupa Mikławsza. Na koncilu w Niceja bieše biskup Mikławsz przytomny, a je sobu odgłosował a postawił wulke długie wiry uznacze, któreż w ostatniku namakamy. Tutaj się netko modlimy na stronie 9 a 70. 9 a 70 strona. Modlimy się zgromadnie. Wieruję do jednego Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworiciela niebies a ziemie, wszeho widzomnego a niewidzomnego, a do jednego Knieza Jezu Chrysta, jednorodzonego Syna Bożego, z Wódca rodzonego przede wszemi wiekami, Boha z Boha, światło ze światła, Boha wiernego z Boha wiernego, spłodzionego, niestworzonego, jednego bycia z Wódcą, przez któregoż je wszystko stworzone. Wun je nas ludzi dla, a nasze zbożność dla, zejszł z niebies. A przez Ducha Świętego soboblek miasto z Knieżny Maryje, a so zczłowieczył. Skrzyżowany był samo za nas, pod Poncjom Pilatom je cierpiał, a był pokowany. Z mrtwych stanął je na trzeci dzień, kaž je pisane. Spił je do niebies, sedzi k prawicy Wódca. Przyjdzie zaso z krasnością sudzić żywych a mrtwych. Jeho królestwa nie będzie końca. Wieruję do Ducha Świętego, Knieza a Ożywiciela, kiż z Wódca a Syna wuchadza. Jemu romadze z Wódcą a Synom kłoni so stworba a jeho slawi. Przez profetów. Świętą katolską a apostolską cyrkę uznawam jedną księdzu k wodawaniu rychów, a oczekuję zrowastanie mrtwych a żywienie przychodnych wieków. Amen. Jan Kczynik je święty przykład Jezusowy przedpowił. On uczy nas Bohu so dowierać, tuż wołajmy so k Bohu naszemu kniezy. Za wszystkich czenych, obkowaj ich w niewinności, a syn ich ze swojej mocy, so bychu żywi po Twoich kazniach. Prosimy Cię, usłysz nas. Za wszystkich, którzy dżęca radosne poselstwo wozywieja,
Uratuj ich ze swoim duchom, so bychu ich słowa w utrobie ludzi docpili. Prosimy Cię, usłysz nas. Za ludy a ludzi, koci cierpia pod wojnu a nieprawdu, spošćim sprawność a pokoj a wuhoj ich rany. Prosimy Cię, usłysz nas. Za chorych a biednych, nech nazonia lubość skutkovneje pomocy. Prosimy Cię, usłysz nas. Za zemretych, daj im podziel na swoim wiecznym królestwie. Prosimy Cię, usłysz nas. Knieże nasz Bożo, dziękujemy Ci, że nam przez posłanie swojego Syna w obnowisz ziemiu. Tebe chwalimy a sławimy nitk a wieki na wieki. Modlcie so wszyscy, żeby się moja wasz łopor spodobał Bożemu mocnemu wódcy. Daj so naprosić knieże z poniżnymi próstwami a darami, dokelż nie rycza nas nasze zasłużby. Bodaj nam a szkitaj nas przez Chrystusa naszego knieza. Niech Bóg z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezy naszemu Bogu. Dziękujemy so Ci niebieskie Wódce, a sławimy Cię przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Jeho są przypowiedowali wszyscy profecza, na Niego je knieżnicka macza z niebu prajnie lubostju czekała. Jeho bliski przykład je jan przypowił, a na Niego pokazał, jako sobun zjewi. My pak mamy so radości przygotować na zwiedzenie Jego naroda, zoby nas nadejść o modleniu strażliwych, a so radować się w Jego chwalbie. Toho dla śpiewamy z angelemi a arcyangelemi, stronami a kniejstwami, a ze wszemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności, bez końca wyskają. Nasz Bóg jest najlepszy.
Woprawdźe światy su knieże, żułošeje światosće. Tohodla přikadžame před Tvoje obliczo svědčo zjednočení z celej cyrkvi nedźelu jako dżin, na kotrym się Chrystus z mrtwych stanu. Przez Niego, kotro se k swojej prawicy powyšił, Cię prosimy. Postytute daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Rede hacz so wun dobrowolnie czerpeniu wuda za wun chlieb, dżakowaše so, łamaše a poda jun swoim wuczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak tež zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swoim wuczomnikam prajo, zmicze a picze šice z niego. To je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie spominaj. To je potaństwo wiry. Pozywiamy knieże Twoje śmierć, a Twoje zło stanie sławione, do nich nie przyjdziesz. Wspominają tuż niebieskie Wódcze na Jezusowu śmierć a zło stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a kaluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że Sy nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociž używamy Chrystusowe ciało a krwi Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę po wszy ziemi rozbrojeną, a wuda spełnił lubości. Romadźe z naszym bamżom Francyskusom, naszym biskupom Heinrichom a zelšim duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratów a na nasze sotry, kociž su umreli w nadziei ze zroa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smi so nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze światymi apoštolami a všemi światymi, kociž so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Boże wszeho mocny łódźce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Amen. Modlmy so, kajże kniez nas uczył. Łódźce nasz, kisce w niebiesach, Przyjdź Twoje królestwo, stań się Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dżęc, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikom. A nie wiedz nas do spytowania, ale umorz nas od złego. Umorz nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Twoje je królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieże Jezusa swoim apostołom se prawił, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie lada na nasze grzechy, ale na wieru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza budź stajnie z wami. Jenio Boże,
Liczy jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata. Ciło Chrystowe.
dosvedčení zupony jedžu prosiliče knieže pokornie, uč nas, zobych my świate woprojne dostawši, zemskie wiece prawie hodnocili, a se za niebeska horili. Tak prosimy przez Chrystusa naszego knieza. Kłazywieniam. We wszystkich cyrkwiach a kapakach biskupstwa mają sobie hygieniczne przepisy dodrżać. To reka nosić nahubnik, wiestotny odstok dodrżać, żadne woprojne na jazyk, dezinficerowanie ruków, redukowane spiewanie. Każdy kemsza swój opyt Boży mszy też proszę registruje, k tomu prosimy wypełnić kontaktową kartku. Kartka se pola nas przy wupkodzie do tyski tyknie, po 4 tydzieniach, kiedy se nie trzeba, so szo zniczy. Nyż pojedzenca tu we farskiej cyrkwi, wieczorna po 6, we świetle świeczku. We klosztorskiej cyrkwi je nyż po na po cioch. Jutnie su we farskiej cyrkwi pondzielu, wutoru a sredu rano we 6, we klosztorskiej cyrkwi czwartk na po 6. Wutoru su kemše też wieczor, 19 godzin, świecimy wysoki swiedzień Świętej Marii Bezgrzesznego Podjecza. Szulskie kemše su we klosztorskiej cyrkwi wutoru na po 4, we farskiej cyrkwi czwartk 4. Rożoc je 5 do kemši, tu we Kroščicach, we klosztrze dżęca we 2, a wutoru na po 7 wieczor. Sakrament Świętej Księdzy spości so sobotu Anjany Smoli ze Swinanie, a niedzielu Katarinie Nowakec z Jaworem. Wosadna rada konstituuje so piatk po kemšach na farem. Fest pomodziny je sobotu 20 godzin. Kolekta dżen za tydzień za wosadu postajena. Od 31. witamy do nowego dzieła naszej wosady, kiedy Weroniku Roblowu jako wosadnu referentku je dzieło obwóg uczenia 25 godzin na tydzień. Przyjmij je do nowych nadawków, daj Bóg Bożo. 28. zemre we starobie 80 lat Maria Bemina, rodzona Bruskec z Horku, kowanie rekwiem byście czwartk. Prynio 12. zemre we starobie 80 lat Heinza Jurkowa, rodzona Smolic ze Swinanie, kowanie rekwiem byście piatk. 12. zemre we starobie 84 lat Benno Glücklich z Horku. Requiem je pondzielu 16 godzin tu we Kroščicach w cyrkwi. Kołanie je wutoru 9 w Kulowem. 5.12. zemre we starobie 90 lat Hanna Heblakowa, rodzona Henschlec z Horku. Patrzo pustego wieczora za nią je pondzielu od 17 do 19 godzin tu we cyrkwi. Kołanie requiem z te wutoru 15 godzin. Kniesnik daj wszystkim naszym zemrytym wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Pored Bożej służbą, pondzielu rano we 6 zabena wałdu z Prawočic. Wutoru rano 6 za zemrytą Moniku Suchową a manželsko Pavowa z Wuha. Wieczorne kemše za zemrytego Petra Lukasza a zemrytego starszeju a bratra Jana z Kroščic. Sredu rano we 6 za zemrytego Gerata Delana a manželsko Hanu z Boranec. Czwartk 4 za zemrytego Mariu Suchową a manželsko Jurija z Kroščic. Piatk wieczorne za zemrytych swojbo Matkec z Kozarc a Hojorec z Kroščic. Sobotu na po 7 wieczor za zemrytego Jana Hozu a manželsko Hanu kajście Żoku Worszu z Kroščic a Lene Neubertowu z Budyšina. Na 3. adwentnej niedzieli rano we 7 za zemrytego Jurija Šotu z Kroščic dopona za Wasadu. Na po 11 za zemrytego Jana Wałdu z Wietrowa a syna Štefna. Tež na 3. adwentnej niedzieli nyszpo wieczor na po 6 we świetle świeczku. Wam wszystkim zapłać Bóg za zgromadne patrzo. Predahać się Boże żonowanie wyprosimy, mamy dżęci jeszcze opet witać. Lubi dzieci, luba wasada. Wam nie Święty Mikołaju, wykurzy nešto powiedzieć. On daruje, on pomaga, on by biskop. Skutkował sym w miestaczku Myra, dżęca Demre w Turkowskiej, a na koncilu w Nicei sym so zasadzował za prawą wieru. Świętego Mikołaja na mnogich miestach na świecie czeszczuje, a se jemu dziękuję za jego swieru
a za jeho przykładne żywienie. Tohodla so na Mikołaša dariki dawaja. Tej za was je przy durjach za każdego kemšarja nešto przygotowane. Wam wszystkim przeju żonowany drugi advent. Chwalenie Jezus Chrystus. Na wieki amen. Niech Bóg z wami. Niech was pożenujesz o mocna a miłościwy Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.